Ale cigaretu mala, ale málo mala. Mala. Taková. Ale zapalila. A zapalila. No. Horela? Nehorela. Daj si dole nižšie. Ako to držíš? Nevedela zapáliť cigaretu. Daj sem. Dobre? Dobre, moja. Dobre, no. Tak dala peniaze. Nemala peniaze. A koľko by si dala? 50 centov. Dobre, no. No, ahoj. Ahoj. Ale nezabudá na mňa.